Voy a hacer mi versión del chimichurri, pero con un recado verde, o sea que con un flow bien panameño. Para la demencia aquí. Un son de pimienta, un de sal gruesa, un touch de chili flakes, paprika, un poquito de vinagre de manzana o limón, si tienen limón, por supuesto aceite de oliva. Aquí en Panamá nosotros utilizamos aceite de oliva, en otros países utilizan aceite de girasol. Mira esta ricura, rantan flavor, con un flow bien panameño que va a este chimichurri.